Silvia di qualcosa non le solite cagate nome? Silvia nickname Sisi in the sky with diamonds età come fai a conquistare un uomo? beh io li guardo negli occhi in the ice e poi scatta la chimica be the love generation be the love generation oh yeah oh yeah oh yeah don't worry about a thing gonna be alright oh worry about a thing gonna be alright worry about a thing gonna be alright Con la mia, con la, con la, con la mia Con la mia, con la, con la, con la, con la, con la.